Sei tu la fuori e non mi chiede. Läks korda! Viies on jõuke raiumine käis, et ma kõetan ette, et meel oli igi mull otsa ees, aga tantsi, mis sa tantsid, pärale ta jõudis. Ei, viies oli puhastasid, jäi raja viidetesse, ei võtnud muult lisa ja... Ja noh, see neljas muidugi... Ja peab tunnistama, et praegu on advantage nii-öelda Eigo käes. Arvad? Ma arvan, et ta ei sõitnud välja. No, ta ei sõitnud välja, aga siin on arvestus käib ka see, et... Samas, siin isegi võiks saata veel asja keeruliseks ajaks, et ainult puhtaga pääseb läbi, et nulliga ei saa läbi. No jah. Ja sinna see läks. Spindu tähendab null. Aga ära, sa tee lõpuni, sest kui ka Sallu tuleb null, siis tuleb arvestada seda, et kas ta läheb esileksid kehvasti hästi. Ja tuleb kolmas. Aga välja sõit. Topelt juba viga, et... No viies juba tuleb vaatad kõigil väga hästi välja. No ja nüüd siis kohtunik paneb oma... Nüüd on aeg kohtunikel hinded anda. Härra Ant! Kuidas see oli? Härra Ardo Kalda. Härra Ardo Kalda! Tantsu saate teine voor ja polka juurde siia või. See on kui suures järgmise võistaja lemmikogu nii, et... Tema tungi on soovil, eks ole? Tema tungi on soovil, et... Tema läheb rajalist tahas. Jaanipäeva lugu. Ja vahas, laiuge kaasa! Ja siit tuleb Salju. No nii! Nüüd siis otsustad, et see on selline värgi põhimõtteliselt. Oi, oi! Ta tahtis seda esimest hästi võtta, aga ta tahtis kohe esimesest tunte saada, et siis kindlalt edasi saada, aga... Aga mis siis siin on, et... Ma nüüd uurin kohtuniku käest saan nii kohe räägi, et mis siis saab sellest. Aga millised see elementid? Ja tuleb sõid siit ajalest! Võt nii pead tegema! Rahmas, hindake sisse, elage kaasa! Ma juba pikalt ootsin, millal Kristjanil lilleks läheb ja ta hakkab siin seda korraliku refi sõitsa välja ajama. Näe, jõudsin ära oodata, ei jäädki pensionil ennev. Te pange endast valmis, Eduardi ma juba näen, liigub juba auto poole ja järgmises läheb siis Eesti ja Soome oma vahel maavõistlusesse. Näe, siit ei saagi seda refi puru veel nii palju vaata. Aga lõhna veel on, aisoil on. Jaa. No kui sa veel põlvitad ja siis assaltele juurde lähed, siis saad veel. Aga miks mitte? Võtke aplausi saatel vastu, mõlemad mehed. Tegid nad oma parima, kuigi perfektsed sooritusid kindlasti tulnud mõlemate tuli null punkti, aga kohtunikud siiski otsustavad lisapunktide näol, et mis siis kumb siis neist edasi saab finaali. Nii et teekin veel kord aplaus! Aga sa küsis Alju käes, mis ta ise arvab, kuidas ta läks? Sallu, minu silm ütles, et täna sinu kõige paremad ringid, kuidas ise tunned? Off track. Lihtne jutt, aga räägi,
mis sa arvus, kuidas sul läks? Ma lõpus läks igatahes parem ja kui veel. No päeva alguses oli ka väga märg, nii et tunnistama, nii et... Aga midagi, kuulame siis kohtunik otsust. Võtta nüüd uuesti, ma ei kuulnud. Nii, ja võiti on. On. See riideb minu jaoks selle asja veel põnevaks. Niimoodi vaikselt praavulikud ütlevad. Nii, võitja on. Nüüd, võt niimoodi, sellises stiilis ta teeb. Ja siit on selgunud. Kristian Salmre läheb edasi poolfinaali. Aitäh osa võtmast number neljale ja siit poolfinaalis me kohtame uuesti Saljule. Järgne paar. Palun, rada teie. Tantsurada on teie. Saan korra siit teedvarde kiiret kätte ka. Noh, seemluse vastu minek. Kuidas tunne on praegu? Päris hea. Arvan, et paned ära. Loodame. Selge, jäta võit koju. Ivan, nüüd on sulle ensimene finaalisõit. Midas tundu? Ratti on rikki. Ratti on rikki. Ackermanni kulmats on muut nii pilalla, ettei pysty ajaamat kohdeta. Täpselt nii. Ja Ivan ütles selle peale seda, et tal on rool katt. Roolisüsteem on vigane ja autu. No siis sa said vastused, miks sa täna terve päev on niimoodi näinud, eks ole? Et, rool on rikkis, noh. Midagi ei ole teha. Et no ei olegi midagi teha. Aga see eeldab ka seda, et järgmine kord, kui tema tagasi tuleb, siis tuleb tema juba nagu Darth Vader with a vengeance. Jah. Ja tuleb hästi, tuleb teine, tuleb hästi välja. Ja kolmandasse. Pigemalt sisse, veel. Ilus. Väga hästi viies. Nüüd läheb... Ta oli nii ennast täis ja enesekindel, et ta ütles, et ta peab tulema. Aga nüüd läheb soomlased raskele, aga siin ei saa öelda, et perfektne sooritus oli, aga ega siin... Hakkab sõitma ja sealt ta tuleb. Vaatame nüüd tema sooritust, millega ta selle... Mis oli katkinemise asi? Katkine rool. Katkise rooliga suutud teha. No teine tuleb hästi ja nüüd pikalt kolmandas, oi! No ja topsik läks. Kõik läks, ei läinud kõik, siin on tegelikult veel on, et tule tee lõpuni pikemalt ja... No äkki tuleb teine sooritus parem. Praegu on... Ja hästi tal täna siin läheb see halvasti, on mees kiidusõnu väärt igalt otsast. Absoluutselt, ma olen suga nõus. Ja no nüüd on siin tema kord jälle, ta saab näidata, mis ta siin veel täna meile pakkuda suudab. Ja on näha ka, et mees teeb hirmsasti tööd, mida tegelikult selle autoga, mis tegema nii palju ei peaks. Ei peaks kindlasti, jah. Et on tal ju kiired roolid ja asjad kõik seal olemas, aga no, esmähi. Aga Eduardi kord on vähemalt nüüd ei soovi teha poolfinaaliks, sest Toomlase sai eelmises sõidus 0 punkti ja ega sitke midagi väga ajad ei tund, sest Etsil on siin 47 punkti all ja kuulame siis, mis siis. Mitte kuula, vaid näeme, mis siis et näiteks siin veel enne poolfinaale pakkuda suudab. No nii, Edu! Anna ketsi! Edu muidugi tuleb ka, ega rahulikult siin ei võtta midagi. Tal on juba pinga natuke maas ka, vaata!
ilus esimene, ilus teine otsa. Oi, oi! Ja vastu, väga hästi tuleb siit. Edu teed seda, mida temalt täna siia ootama tulli. No neljas läks ära sirges kätte, aga väga, väga hea. Ja lõpuni välja. Aplaus! Siin vist ei ole kahtlus. Aplaus! Ja väga hea sooritus. Väga hea sooritus. Ainuke, mis tal oli. Neljas. Nüüd paluks mõlemad võistajad siia. Siia stardijala. Ei mini siia publiku.